Cidahu. Cidahu, Sukabumi. Ya. Yang sakit siapa, Teh? Ini berdua. Ya, maksudnya yang sakit siapa? Ini teh suka mimpi tentang ular gitu. Terus ini tentang air. Yang mimpi Teteh. Berdua, suka barengan. Siapa itu? Danis sama ini ibunya. Dede, ini mimpi Dede. Iya, suka bareng mimpinya. Kadang di rumah ini. Dede mimpinya apa itu? Ularnya apa maksudnya? Gimana? Gimana, Dede? Mimpinya ular hitam besar mau ke kamar. Oh, ke kamar Dede. Iya. Terus ada hantu. Terus ularnya ngapain, Dek? Ngapain ularnya? Ularnya mau ngebelit AA. Mau ngelilit. Sudah kena belum, Dek, itu? Melilit, sudah dililit belum? Udah dililit belum? Belum. Kalau Terus Dede ini sakitnya apa ini di badan? Sakitnya apa? sakitnya apa? Sakitnya panas tinggi sama batuk sama hareeng. Sering demam deh ini. Sering. Kalau Teteh apa? Keluhan apa dah sampean Teh? Suka ada yang jalan di perut gitu. Terus ini apa? Suka ada yang jalan. Terus yang maksudnya yang dirasain Teteh saat ini sakit apa gitu? Kadang sakit dada. Ya udah gini. Ini ruqyahnya Teteh dulu, nanti dedeknya, dedek belakang. Sekarang ibunya dulu. Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawalla sholihin. Saya peringatkan kepada jin yang ada di perut, yang bersemayam di perut, yang terikat di perut. Sore ini diputuskan perjanjian sama dukunnya, keluar semuanya naik ke atas, keluar lewat mudahan. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Keluar, jangan di perut, ayo keluar baik-baik, keluar dengan mudah, keluar lewat mudahan. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijya syaitani wa liyarbitu ala qulubikum wa yusabbita bihil aqdam. Fatallahu bunyanahu minal qawaidi fa harra alaihim as-saqafu min fawqihim wa tahumul adabu min haitsu la yasurun. Diputuskan bila ini sihir, diputuskan dari perjanjian kerjasama dukunnya, keluar lewat muntahan.